Swastiastu. Pamiarsa, rumasa angayu bagia pisan titiang Pradana Diputra, prasida ngaturang Orti Bali majeng Ida Dane rahinane mangkin, Saniscara Wage wuku Tapir, tanggal 21 Juni warsa 2025. Inggih sane mangkin aturang titiang orti sajangkepnyane. Pamiarsa, kahanan ring wewidangan panggung pelepasan pawai seni ring sajeroning nyanggra pamungkah Pesta Kesenian Bali PKB kaping 47 kapanggih aman tur trepti. Daweg galah 11 tengai sampun kapanggih penonton ngosekin selantang margi Puputan Denpasar antuk ngaksiang parade seni budaya inucap. Daweg galah 11 tengai sampun kapanggih penonton sane ngosekin margi selantang Jalan Raya Puputan Denpasar antuk ngaksiang kemeriahan parade seni budaya sane kamargiang nyabran warsa inucap. Petugas keamanan gabungan saking Polda Bali, Polri, Brimob miwah Satpol PP, tur maning pecalang adat katedunang antuk mastikayang ketreptian acara. Kapanggih ring lapangan sampun wenten penyatusan personel sane majaga ring genah-genah strategis, rumasuk ring genah ngranjing penonton, ring panggung utama miwah margi iring-iringan pawai. Prawartaka taler nglaksanayang sistem pemeriksaan berlapis, majeng penonton sane jagi ngranjing ring genah nampek sareng panggung. Barang sane kabakta katureksain antuk mastikayang keamanan. Asapunika taler arus lalu lintas ring wewidangan acara sampun nyansan kosek, nanging petugas saking Dinas Perhubungan miwah Satlantas sampun nglaksanayang rekayasa lalu lintas nganggen sistem buka tutup jalan. Acara pelepasan Peed Aya kabungkah resmi oleh Menteri Kebudayaan Republik Indonesia, Fadli Zon, miwah Gubernur Bali Wayan Koster, sane kameriahang antuk sesolahan spektakuler saking makudang-kudang duta seni kabupaten kota sajebag Bali, antuk nyuguhang petitis ageng jagat kerti. Bunga Widrayani, Bali TV. Pamiarsa, Peed Aya sampun kalepas antuk resmi oleh Menteri Kebudayaan Republik Indonesia malarapan antuk nyuarang kulkul. Peed Aya nedunang makudang-kudang angga seni miwah kesenian kasoang-soang kabupaten ring Bali, sane kalaksanayang ring ajeng Monumen Perjuangan Rakyat Bali, Bajra Sandi, Denpasar. Peed Aya utawi Pawai Kesenian Bali warsa 2025, kalepas langsung oleh Menteri Kebudayaan RI Fadli Zon, kasarengin Gubernur Bali Wayan Koster miwah Wakil Menteri Pariwisata RI Ni Luh Etni Ermawati, malarapan antuk nyuarang kulkul kairing suaran gamelan gong gede Semar Pegulingan. Wusan kabungkah, Peed Aya kalanturang antuk sesolahan saking ISI Bali, sane mamurda Reta Buana Rena Meraya Cita Semasta, sane kairing gamelan Adi Merdangga miwah sesolahan Siwa Nataraja. Makasami duta kabupaten kota sajebag Bali tedun, antuk nyolahang kesenian miwah budaya khas daerah soang-soang, sane kadulurin antuk sesolahan duta Kabupaten Karangasem. Duta Kabupaten Karangasem nyolahang garapan seni tarian khas inggih punika Gebuk Ende, sane pinaka kesenian rakyat khas ring Kabupaten Karangasem inggih punika Desa Seraya. Kabupaten Gianyar nyolahang dresta Siat Sambuk, sane pinaka dresta saking Desa Singakerta, Ubud, Gianyar. Raris Kabupaten Tabanan nyuguhang sesolahan Digjaya Singasana Mardika. Kabupaten Klungkung taler nyolahang seni fragmentari, sane mamurda Manunggaling Kaula Gusti, sane nyaritayang indik puncak kajayaan Ida Dalem Waturenggong. Selanturnyane, Kabupaten Bangli nyobiahang kesenian tematik, sane mamurda Jaya Pangus Kerta Buana. Kabupaten Buleleng nyolahang kesenian sane mamurda Agra Buana Raksa, tur Kabupaten Jembrana nyuguhang sesolahan seni sane ngunggahang murda Jimbarwana. Makasami sesolahan seni budaya madasar saking petitis ageng Pesta Kesenian Bali kaping 47, warsa 2025 inggih punika Jagat Kerti Lokahita Samudaya. Juliana, Bali TV. Indik pamungkah PKB kaping 47, pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Luh, Luh. Wah, Nyai bengong, Len. Oh, aké ngerti, bé. Amun seorang perempuan, seorang istri melamun, isi dompetnya pasti KTP, rogen. Beli. Awaké hanya belajar lebih tenang menikmati hidup dengan proses tanpa harus protes. Loh, Hidup itu adalah sebuah perjalanan, bukan perbandingan. Maka jangan pernah kamu bandingkan prosesmu dengan orang lain, karena kita berdiri di bumi yang sama dengan takdir yang berbeda. Oh, né betakdir awaké ngantén jak beli, sing ya proses tapi stres. Wah, mula aku Nyai. Ada ya, Nyai. Ah, né pijetang lu. Sakit hati awak-awaké. Apa? Mapijet kéto? Oh, mapijet. Ba Wayan cai di rurué matajén matuakan. Jani subané gelem kékéné awaké né makatang, oh, awaké né makatang. Awaké sing kodat, awaké sing idang awak kenjang, sing idang mijet. Loh, beli pergi karena tugas, pulang demi beras. Lelah itu wajar, tapi menyerah bukanlah jalan keluar. Semengan koné ngopi, koné ngama, awaké né ceramah, jadi kayak presiden. Cuma sebelum lagi sih, kita awaké. Né kéné bé, kéné-kéné né awaké makatang, awaké bé madati ngencanang dongkang ini. Oh, kadén timpalné jani makatang. Né ajak ke sai-sai di rurungé Wayan. Ini, ayo kemé jalan pijetanné lo. Né sing ya pijetan awaké jaan beli, lengisé ané jaan. Wah, sing lengis ninian ané ngoréng témpé semengan tu nyai kangon. Melang saya beli ngomong, né madan minyak ganapati. Aduh, sudah lo, besegen beli lo. Memelan né. Memelan, jangan ganti khasiat lengisin. Apa deh khasiat lengisin lo? Coba tinggalin. Né, né di HP né nak ada beli. Nak liu khasiatné né beli gati nak nganggon minyak ganapati adané beli meringankan apa adané né, kaki terkilir, keseleo, rematik, pegel linu, pilek, kesemutan, bangkiang sakit, pokoknya magenep khasiatné né. Nih, mana aja? Yang ke sana kona sana ke, awaké sing ketakonang. Jadi awaké bersehat. Jadi awaké bisa nyai di kamar ini. Nih, aku asingnya. Singnya nyai, awaké bersegar di kakak lain nyai. Oh, beli. Oh. Baik. This indicates that Bali has recovered after the COVID-19 pandemic and has become the main destination for world tourists. However, for Balinese menu choices are also getting richer, such as samsam guling, bekuah balung, and lawar babi. Although many restaurants serve similar menus made from pork, die, they leave behind telltale characteristics of fragments of DNA circulating in the blood, called cell-free DNA. Empat, ngepat juga. Ya. Bunga empat. Tumpeng alit-alit iki papat. Nganggén sampian pusung matulang lindung wastané dengan pembayuhan weras kapikalpa, langsung personilipun dadi pengulapan yang dipergunakan pada saat orang yang kena musibah di jalan, kita memanggil itu. Informasi seputaran aktivitas dan juga prestasi muda-mudi di Pulau Dewata. Terus kembangkan kreativitas, jauhi dan juga narkoba. Jadi di Nusa Penida, cuaca panas terik ini kini membuat sebagian besar wilayah Nusa Penida semakin kering dan tandus rupiah. Herawati mengatakan kini telah dilakukan penyitaan 31 juta rupiah. Dari tindak pidana yang telah memiliki kekuatan hukum tetap. Dan lima butir ekstasi berat bersih 1,70 gram. Saat diperiksa, tersangka lalu mengaku Pamiarsa, Pesta Kesenian Bali PKB kaping 47 warsa 2025 kelepas oleh Menteri Kebudayaan Republik Indonesia Fadli Zon. Pamungkah PKB kadulurin antuk pawai Ped Aya ring ajeng Monumen Perjuangan Rakyat Bali, Bajra Sandi, Renon, Denpasar. Pesta Kesenian Bali kaping 47 warsa 2025 pinaka pesta pinih ageng ring Provinsi Bali sane ngunggahang patitis Jagat Kerthi Lokahita Samudaya, sane kabungkah Menteri Kebudayaan RI Fadli Zon kasarengin Gubernur Bali Wayan Koster, Ketua DPRD Bali Dewa Made Mahayatnya, saha Wakil Menteri Pariwisata Luh Puspa, sane kacihnayang antuk nyuarang kulkul kalanturang pawai Ped Aya. Pawai kakawitin antuk sesolahan saking ISI Bali kairing suaran gamelan Adi Merdangga miwah tari Siwa Nataraja sane pinaka lambang sakral pamungkah PKB, sane kasanggra olih krama miwah tamu kehormatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Namo Buddhaya, salam kebajikan, shalom, rahayu. Dengan mengucap puji syukur kepada Tuhan Yang Maha Kuasa, dengan resmi saya, Menteri Kebudayaan Republik Indonesia, membuka pawai Pesta Kesenian Bali ke-47 tahun 2025. Terima kasih. Tiga, dua, satu. Baik, hadirin yang kami hormati, Ped Aya, serangkaian Pesta Kesenian Bali tahun 2025 telah dilepas oleh Menteri Kebudayaan Republik Indonesia. Dengan Wusan sesolahan ISI Bali kalanturang antuk sesolahan kesenian saking Duta Kabupaten Karangasem, Jembrana, Buleleng, Bangli, Klungkung, Tabanan, Gianyar, Kota Denpasar, kasineb antuk sesolahan Kabupaten Badung. Ring sajeroning pamilet wantah kaicen galah 10 menit antuk nyobiahang sesolahan pinih becik ring ajeng tamu kehormatan. Rute Ped Aya PKB anutin purwa daksina, ngawit saking patuluan Jalan Insinyur Juanda miwah Jalan Raya Puputan, ngawit saking panggung kehormatan pertama tur kapuput ring ajeng kantor Kemenku wilayah Bali. Seremonial pamungkah PKB warsa 2025 kamargiang ring panggung terbuka Ardha Candra kaedin Kerkasadana sesolahan seni prakanti Sanggar Karawitan Bungan Dedari sareng ISI Bali. Winata, Bali TV. Indik gegiras ageng krama Bali ngaksiang Ped Aya. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. BPR Pusaka hadir untuk membangun perekonomian masyarakat Bali. Berkedudukan di Jalan Katrangan nomor 72, Denpasar. BPR Pusaka memiliki berbagai program unggulan di bidang kredit, melayani kredit modal kerja, kredit investasi, dan kredit konsumsi. Di bidang tabungan dan deposito, melayani tabungan masa depan, tabungan berjangka Simuna, deposito berjangka, dan deposito berhadiah langsung. Percayakan masa depan Anda pada BPR Pusaka karena dijamin oleh LPS dan diawasi langsung oleh OJK. Pusaka Jaya! Pusaka pasti bisa! Ingat keris, ingat pusaka! Yes! Penumpang. Pihak bandara telah melayani sebanyak 192.284 penumpang, baik domestik maupun internasional. Suprapto mengatakan dari kunjungan wisatawan mencapai 3.000 pengunjung per hari tersebut. Ini mengacu pada perdagangan harga gabah yang juga semakin mahal saat ini. Kondisi itu pun membuatnya tidak maksimal memenuhi permintaan pasokan beras ke pelanggan dan loyalitas anggota Linmas. Hadir dalam kegiatan pelatihan dan pembekalan tersebut. Selanjutnya, tahun 1639 atau tahun 1707 akan di pura ini dapat dikelompokkan Ratu Penatih, apa ngenten, penyungsung sejebag jagat Pejen. Pengempon titiang selaku anggen pangayah niki pengempon jumlah wargi. Serta memohon taksu bagi mereka para penekun spiritual atau balian di Bali. Fungsi. Iya, pasti bantu menekan saya, Dokter, ya. Ya, iya. Baik. Periksa diri sendiri berarti, Dokter, ya. Saja, kan? Kan yang saya pastikan dalam waktu sebentar. Kalau sebagai orang tua tidak mampu mengatasi, cepatnya bawa ke psikiater. Kasih sayang, sehingga mereka akan merasa bahwa rumah Pamiarsa, gegiras krama Bali ring sajeroning ngaksiang Ped Aya Pesta Kesenian Bali ageng pisan. Genah tribun penonton sampun kakosekin olih kramane, sane sida nampung kantos 2.500 diri. Majeng penonton sane jagi ngaksiang sesolahan seni saking samian duta kabupaten kota sajebag Bali. Antuk pinih kapertama, salami pamargin Pesta Kesenian Bali, wau warsane mangkin penonton kasiagayang genah tribun antuk ngaksiang Ped Aya, sane sida nampung kantos 2.500 diri. Tribun penonton magenah salantang margi pawai, ngawit saking sisi kangin kantos kauh, nanging nenten madaging rap. Genah tribun penuh kakosekin penonton kantos ring ajeng panggung utama. Kramane sampun rauh sadurung acara Ped Aya kakawitin. Ped Aya, Pesta Kesenian Bali warsane mangkin madue patitis ageng jagat kerti. Ring sajeroning nampenin agengnyane pangrauh penonton, prawartaka sampun mataki-taki malarapan antuk nglaksanayang panutupan margi nganggen sistem buka tutup. Petugas gabungan katedunang antuk mastikayang katreptian salami pamargin Ped Aya. Asapunika taler genah-genah parkir taler sampun kasiagayang sakadi sida nganggen parkir kantor pemerintahan ring wewidangan inucap. Ped Aya sane kakawitin galah 2 tengai, kalepas resmi olih Fadli Zon malarapan antuk nyuarang kulkul, sane kasarengin olih Gubernur Bali Wayan Koster miwah Wakil Menteri Pariwisata RI Ni Luh Puspa. Rahayu, dengan mengucap puji syukur kepada Tuhan Yang Maha Kuasa, dengan resmi saya, Menteri Kebudayaan Republik Indonesia, membuka pawai Pesta Kesenian Bali ke-47 tahun 2025. Juliana, Bali TV. Indik eedan PKB tanggal 22 Juni, orti punika jagi katur malih ajebos. Anak kesayangan lagi sekolah di luar negeri, tiba-tiba nelpon, minta uang buat kebutuhan sekolahnya. Atau punya keluarga yang sedang kerja di luar negeri dan ingin transfer uang. Atau ada transaksi bisnis dengan pengusaha di luar negeri. Mau transfer dan terima uang valuta asing. Tapi bingung pakai apa? Nggak usah panik, ada Bali Dwipa Remittance. Apa itu Bali Dwipa Remittance? Yaitu sebuah layanan transfer valuta asing dari Bank BPD Bali. Dengan Bali Dwipa Remittance, kita bisa menerima uang dari luar negeri maupun mengirim ke luar negeri dengan mudah. Jadi, tidak perlu khawatir lagi ketika ingin transaksi dengan valuta asing. Bersama Bali Dwipa Remittance, semua transaksi akan menjadi semakin mudah. Bali Dwipa Remittance, solusi kirim dan terima uang dari luar negeri. PB POM, Kaprodi Ilmu Hukum Unriksa dan Pengadilan, pemusnahan barang bukti tahun 2015. Sehingga nantinya sampah yang hanyut terbawa arus sungai akan ditahan. Dari kantor kejaksaan, berkas tersangka sudah lengkap. Dapat kami sampaikan bahwa dari empat tersangka yang sudah ditemukan, Pamiarsa, Pesta Kesenian Bali sampun ngawit kamargiang daweg tanggal 21 Juni kantos 19 Juli warsa 2025. Ring sajeroning pamarginnyane sampun sida kaselehin malarapan dudonan acara sane sampun kasobiahang olih Dinas Kebudayaan Provinsi Bali. Silih tunggilnyane mapinton miwah reksadana Jaranan Kediri pinaka daging acara sane sida kapanggih tanggal 22 Juni. Ring tanggal 22 Juni, edan acara Pesta Kesenian Bali sampun kakawitin galah 10 semeng, malarapan antuk wimbakara mawarnai, raris ring galah 11 tengai kalaksanayang reksadana seni budaya Taman Budaya, drama tari mapinton saking sekaa Gong Yowana Ananta Winangun, Desa Penarukan, Kecamatan Kerambitan, Tabanan, sane magenah ring kalangan Ratna Kanda. Raris ring galah 2 tengai, magenah ring kalangan Angsoka kamargiang wimbakara Taman Penasar, saking Sanggar Seni Tabuh miwah Tari Sarining Sunari saking Banjar Anyar, Kecamatan Marga, Kabupaten Tabanan. Reksadana Jaranan Kediri, saking Paguyuban Kaula Keraton Surakarta Bali, Kelurahan Padang Sambian, Kota Denpasar, kalaksanayang ring kalangan Madya Mandala, ring galah 5 sande. Drama gong tradisi saking Sanggar Seni Harsa Wirasana, Banjar Jaba Jero, Kuta, Kabupaten Badung, pacang kalaksanayang ring kalangan Ayodya ring galah 8 wengi, sinarengan sareng gong kebyar anak-anak saking sekaa gong anak-anak Panji Gita Semara Banjar Budaya, Kabupaten Klungkung. Juliana, Bali TV. Pamiarsa, orti wau pinaka orti panguntat wengine mangkin. Ngiring rerega tranya tiosan antuk subscribe miwah like ring YouTube channel @NewsBaliTV. Saking Gedung Pers Bali Ketut Nada Denpasar, titiang sareng pangremba Orti Bali ngaturang suksma antuk uratian Ida Dane saha nglungsur mapamit. Om Santi, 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 Om.